Sira sini bai khe naidi. Khyu. Ba, ba, bwswk thwngnani ne. Kisa ang tini gift rima naisidi. Gift nang di sama. Kisa ang tini gift. Free ridi ta, tamni rang sani tong hai. Bwswk thwngnani. Ba, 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 belai kaham kaham se mo. Manwi kaham. Ba, ba, samung sungjaknai rok. Hello guys, welcome back to my channel. Hain hain lamsogo norno tini phungo ani channel o bwkhnai bo ani phungo masa khas khalriya ko mwkhang rok sujaka. Hwnkhe nobar sip sip hinwi chwng kwchang twi songno oro phai tong phaio, iko naisidi kwchang twi rani no. Kwchang twi songno oro phai tong phaio, nobar phaimani mar hom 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 wngjak. Yang babu phaijak, tomino twijak. Samus bangmani. Di bangma, o samus bai ta de bono, samus rok bangmani. Omo taklai sema sema o sapuru. Borok halmani bara ta, hwnkhe kwchang tino kaisa gift rikha ta, gift. Kwchang tino kaisa gift rikha ta iko. Bangmani o plate teibo kaham kaham. Plate. Plate teibo kaham kaham. Mar wngkha. Naisidi hamjakmani ki obostha wng tongkha. Naiphaidi kwchang twi ta mankha. Cha cup rok. Tabuk hwnkhe chwng nogo sok paikha, nogo sok paiko mairok se khurui paikha. Aboni bagwi sokjak miyani hwnkhe mo hwnkhe muphrai ko mai khurbaikha hwnkhe chwrairokni banta toktwi baja khlaina naitongwi ko. Karai ready risirik tongkha. Mori khe tiserdi, hamya wngo. Wow, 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 wow. Toktwi. Jotoni se kam kwlaini toktwi. Hinkhe tini tabuk kisa thangna nai tongo phataro, phataro mane no nokni baira. Tini ani mobile kaisa kwcham display thangjak. Obono display change khlaina hanai. Display change khlaina hanai khe tabang ready wng tongo do, tungmani tini mar wngjak. Full ready wngbai kha ang iko. Ready tabuk thangsinai. Oh, mobile ta na khe pogo se mobile, mobile. Iko, iko mobile no swnamwi nani tini, swnamwi nani tabuk dagrani obo. Poknai sal kho, omo pokha mane no kam tei chaliya ta tini. Thangranai tabuk nasing tongkha ano jorjak. Obo hinkhe lama kotor chwng sokpaikha, o je bypass road bo. Tabuk hinkhe chwng dogano sokpaikha iko, obo hinkhe Photiksora dogan do, Mohanpur rok par wngkhai bai Photiksora iko dogan. Chini mobile joma ri rikha hinkhe chwng o jaga o yang phataro nasingwi tonglaio ta. Swnam bai khe naharnai hinwi. Naisidi bwtwi khe mobile swnamwi tong. Logi logi no swnamwi horo do. Mokol bai bwtwi khe durbin bai naisingwi khe naisingwi tong. Nogo sokpaikha hwnkhe iko cherairok thaichuk chai tonglaio. Tei borok ano cha ri hinwi rwphaimani. Tabuk chagranai ang. Mobile kwtal, kwtal ya, display paltok tongmani, charge ri tongo tabuk. Charge wngbai gathubo. Area musung kasna. Nahadi. Kwbak khatwi ko je chamani. Wngko, pun. Swiwarwi bithirima jaga thangwi tini chwng nok kwrwi sini chawi. Ki obosta wng tongkha nahadi, tabuk bono bithi se ma khanai suda tujak iko suda khani paikha waisa. Tate khani nani. Suda khani gana bono thachingo waisa khaniwi no bo kwbakha. Hwnkhe tak teisa mung khani ya se tei hamliya bo. Khwna jora twi le ahaino sori wngkha wngwi tongnai. Hai, bithi nungmani. Mwnam. Asuk de, asuk de. Asuk de. Kosto wng tongkha ta. Ga kosom khe ambo da chajak. Chajak. Ni kola sungwi tongo. Sema bo mwtwi do tomi April ni 6 tarikh o sema bo chini musuk bwsa achaima dino mwtwi kheno bo musuk kwthwi bahan bithi rijak chai phaiwi pura thwitwi thwitwi wngwi thangkha hwnkhe aphuru bo. Mwtwi no sura khani mang, khani mang, khani mang hamkha hwnkhe taklai ko bisa pungwi tabuk teisa sing bukha. Naila bwswk kosto wng tongkhna bo. Bithi chawi puradon kun bahano puradon supply rijakmo hwnkhe abo thangse hai khe tabuk tini bwswk kosto wng tongkha. Bato banchi wano thuto thwigwlak. Sema bo obo haino. Ebe last wng sukha na sema tei bo. Mo bo last no. Hai phano kwbakha bo. Hai phano kwbaui pura je chamani joto to nongkhorya khuna. Nongkhor bai kodek. Tomi kosto wng sukha, kosto wng sukha pura. Ang je khi se cher pherok rwchar hai bai su. Thura thwino jani sai manliya thura thangno. Tomi, tamo wngkha no? Rokoi tong de, rokoi tong de. Rokoi tong de. Rokoi tong de. Khaya hwnkhe no bo o jaga thanai. Aboni khaima tono bono. Rokoi tong. Tomi no bithi khani riwi nahani bo takhe hamkha, pura kwbakha bo tini kwbakha hwnkhe takhe hamkha iko. Tomi, ni naisila? Naisik tongwi ko mokol bai. Twi tuwa nangni banta do. Yang chalo polo. Kwchang ti. Tamo khai tong sano. Nini wngkha kha mamui song song khe biyang thangkha sa. Nini plate rok biyang thangma kya? Ha? Hai. Tabukno pandani phaiwi iko orono achugwi tongo ang. Tomino twi rok khani gra nai tongo. O nwng phaiya ko? Nwng di Tomi. Nwng Tomi twi nwngmani. Nwng di, nwng di, nwng di. Tam chana nwng, tam chana. Tomi tam chana. Tam chana. Pura jok thaisa paidi pai khe nukha. Hinkhe bai absong tabuk horni 8:30 wngkha, hinkhe ang mairok chai paikha do. Hinkhe tini Tomi bo je bithi ma chamani bono sudarok chwng khani ya da, khaniwi akui bo hamwi paikha. Mane sorry, mane kung kong liya ta. Hwnkhe tabuk hwnkhe bo mairok chaya kho hai phano mane chaya wng tongma jaga teisa hamya jagani kisa mane bo banchi. Hwnkhe tini ang norokno kaisa unboxing khai phunuk sinai ani Flipkart ni mo. Flipkart ni tamo naigrana. Ang khai to emne sara 5ta rogo no ang bono wngkha khaikha, receive khlaikha, hai phano nong bwskango khulok sinai hinwi ang khulok liya do. Ten tenen, tam sabaidi, tam sabaidi. Nugan do. Ulta phunukgranai ko sira sini bai kya? Sira sini bai kya naidi. Bwskang tei phunuk bisi norno. Ko ang mic order khlaimani abo nukbai kha da kaham khlai khulok naigranai tabuk. Khulogwi naigranai, khulogwi naigranai. Ani camera se belai chuk khna. Oh my God, oh my God. Mo tamo khlaijaknai? O jaga hai khlainai? Karum, karum, karum. Hala. Obo hwnkhe mobile o sorajaknai, obo mobile o sorakha hwnkhe, o jaga kok sakha hwnkhe no thangsinai ta, abo mobile o sorajaknai iko. Hwnkhe mic mang ani duita iko. Mic mang duita. Bokhok bo side kaham. Omo khulok nagranai ang. Bokhok bo side kaham, obo khe kok kwcharo hai khe dajak ta. Kok kwcharo dajak hai khlai. O bokhok side kaham nahana ba. Tei tamo man hwnkhe eko. Data cable charge rijaknai ta. O mobile charger ni bokhorok rogo phano daui charge rijaknai ko. Ang tini belai kheno tongthokha, ang mono naisingma balokha do, phat phat phairina muchungmani, haiphano tini sok paikha. Dam hinkhe 750 taka ma rikha bwle. 750 taka ma rikha ano mic. Tini kisa try khaima naisinai ta bono. Ang belai kheno, ang mono pura belai kheno hamjak suka. Kaham wngjakha ta kaham. Mic ekdom kaham. Ang mwswk kotor wngani hinwi uansukya, chikon se wngna hinwi tongo. Waisa phano nugo nukya ko bo hai mic rokno. Aboni bagwi mo kotor ekdom kaham le. Try khai nainai ta ang tini, tabuk try khai nainai. Fully charge khaijak. Hwnkhe bayap song rwna ani unboxing bo phunukha khe salni simi je ani video. Tini norok ang bai baksa nai tongmani bagwi norokno belai belai kheno hambai. Tabuk ang mono charge khlai naignai, try khlai naigranai do. Jotono no hor kaham.